The Chaplet of Saint Mary Magdalene, in the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. Amen. Saint Mary Magdalene, friend and follower of Jesus, help me to recognize my sins, so that I may seek forgiveness, and that I too may be exorcised by Him. Pray for me so that I too may be closer to Jesus and love Him as my divine Savior. Pray for so that they too may see our Lord Jesus Christ and seek forgiveness for their sins, so that they too may always seek the Lord and follow Him. Help us to persevere to the end, so that we will be saved. O my God, I am heartily sorry for having offended thee, and I detest all my sins because of thy just punishments. But most of all, because I have offended thee, my God, who art all good and deserving of all my love, I firmly resolve with the help of thy grace to sin no more and to avoid the near occasions of sin. Amen. Our Father in heaven, holy be your name. Your kingdom come, your will be done on earth as it is in heaven. Give us this day our daily bread, and forgive us our trespasses, as we forgive those who trespass against us. And lead us not into temptation, but deliver us from evil. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of your womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and the hour of our death. Amen. Saint Mary Magdalene, friend and follower of Jesus, our Lord cured you of evil spirits and ailments. Pray that we may be delivered from evil. Lord, help me to examine my conscience as I pray. O my Jesus, forgive us our sins, save us from the fire of hell, lead all souls to heaven, and help especially those most in need of your mercy. Saint Mary Magdalene, friend and follower of Jesus, our Lord forgave you for all of your sins. Pray that we may truly seek forgiveness for our sins. Lord, help me to examine my conscience as I pray. O my Jesus, forgive us our sins, save us from the fire of hell, lead all souls to heaven, and help especially those most in need of your mercy. Saint Mary Magdalene, friend and follower of Jesus, you were so filled with sorrow and remorse over your sins that you anointed Christ's feet with perfumed oil. Pray that our remorse for our sins may be a sweet fragrance to our Lord. Lord, help me to examine my conscience as I pray. O my Jesus, forgive us our sins, save us from the fire of hell, lead all souls to heaven, and help especially those in most of need of your mercy. Saint Mary Magdalene, friend and follower of Jesus, you wept at the foot of Christ, and your tears fell upon his feet. You kissed and wiped his feet with your hair. Pray that our tears of sorrow will fall upon the feet of Jesus, and that our Lord will wipe away our sins. Lord, help me to examine my conscience as I pray. O my Jesus, forgive us our sins, save us from the fire of hell, lead all souls to heaven, and help especially those most in need of your mercy. Saint Mary Magdalene, friend and follower of Jesus, you stood at the foot of the cross and saw our Lord Jesus Christ being crucified to his death. Pray that we may recognize and witness to others that Jesus did this for us. Lord, help me to examine my conscience as I pray. O my Jesus, forgive us our sins, save us from the fire of hell, lead all souls to heaven, and help especially those most in need of your mercy. Saint Mary Magdalene, friend and follower of Jesus, you saw his lifeless body taken from the cross and placed in his mother's arms. Pray that our Blessed Mother will hold us at the hour of death in her arms. Lord, help me to examine my conscience as I pray. O my Jesus, forgive us our sins, save us from the fire of hell, lead all souls to heaven, and help especially those most in need of your mercy. Saint Mary Magdalene,
friend and follower of Jesus, you saw him being placed in the tomb. When we die, pray that we may be buried on sanctified ground. Lord, help me to examine my conscience as I pray. O my Jesus, forgive us our sins, save us from the fire of hell, lead all souls to heaven, and help especially those most in need of your mercy. Saint Mary Magdalene, friend and follower of Jesus, when you went back to the tomb and did not find the Lord's body, you thought it had been taken away. Pray that our souls are not taken to hell. Lord, help me to examine my conscience as I pray. O my Jesus, forgive us our sins, save us from the fire of hell, lead all souls to heaven, and help especially those most in need of your mercy. Saint Mary Magdalene, friend and follower of Jesus, you stood outside the tomb weeping. Pray for our family, relatives, and loved ones, so that they may be consoled and comforted when we die. Lord, help me to examine my conscience as I pray. O my Jesus, forgive us our sins, save us from the fire of hell, lead all souls to heaven, and help especially those most in need of your mercy. Saint Mary Magdalene, friend and follower of Jesus, upon seeing our risen Lord from the dead, you were overwhelmed and filled with joy. Pray that we too may see the risen Lord, and that our final resting place will be in heaven with God the Father. Lord, help me to examine my conscience as I pray. O my Jesus, forgive us our sins, save us from the fire of hell, lead all souls to heaven, and help especially those most in need of your mercy. O my God, I am heartily sorry for having offended thee, and I detest all my sins because of thy just punishments. But most of all, because I have offended thee, my God, who art all good and deserving of all my love, I firmly resolve, with the help of thy grace, to sin no more and to avoid the near occasions of sin. Amen. Sixth Day Novena to Saint Mary Magdalene. Saint Mary Magdalene, you wept when you thought that some men had taken away your Lord, and you didn't know where they laid him. You were in fact facing the risen Lord, but you couldn't recognize him with your physical eyes. Finally, he made you see him by calling out your name. You were only too happy to recognize your Rabboni. His was the voice of the Good Shepherd calling you by name. You held on to him and wouldn't let him go. In his resurrection, Jesus is no longer as before. In his glorified body and his glorious state, he lives now in the glory of the Father, the glory that was his before the world began, before he took on our human nature. Our dear saint, help us raise our vision to heaven, where the Lord has prepared a place for us. Remind us that we are just passing by this world, for our citizenship is in heaven. Today we ask for this particular grace. Help us to pray for what we truly need and to trust in the mercy of God and your powerful intercession. Amen. Our Father in heaven, holy be your name, your kingdom come, your will be done on earth as it is in heaven. Give us this day our daily bread, and forgive us our trespasses, as we forgive those who trespass against us. And lead us not into temptation, but deliver us from evil. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of your womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and the hour of our death. Amen. Glory be to the Father, and to the Son, and to the Holy Spirit. As it was in the beginning, is now, and ever shall be, world without end. Amen. Saint Mary Magdalene, pray for us. That we may be worthy the promises of Christ. Our Father in heaven, holy be your name, your kingdom come, your will be done on earth as it is in heaven. Give us this day our daily bread, and forgive us our trespasses,
as we forgive those who trespass against us. And lead us not into temptation, but deliver us from evil. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of your womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. Glory be to the Father, and to the Son, and to the Holy Spirit. As it was in the beginning, is now, and ever shall be, world without end. Amen. Saint Mary Magdalene, pray for us. That we may be worthy the promises of Christ. Our Father in heaven, holy be your name. Your kingdom come, your will be done on earth as it is in heaven. Give us this day our daily bread, and forgive us our trespasses, as we forgive those who trespass against us. And lead us not into temptation, but deliver us from evil. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of your womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. Glory be to the Father, and to the Son, and to the Holy Spirit. As it was in the beginning, is now, and ever shall be, world without end. Amen. Saint Mary Magdalene, pray for us. That we may be worthy the promises of Christ. Let us pray. Father, Jesus, your Son, first entrusted to Mary Magdalene the joyful news of his resurrection. By her prayers and example, may we proclaim Christ as our living Lord, and one day see him in glory, for he lives and reigns with you and the Holy Spirit, one God, forever and ever. Amen. In the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. Amen. Mayapagat panapon po, mapilan pong paganaka kabang mipagmasusyan niya ing banalamisa. Ikabiting cellphone king silent mode at iwasan gamitan iti kabang mipagmasusyan niya ing banalamisa. Ingatan la rin sariling kagamitan at maging maingat at responsable kareti, ban aywasan ing kakawalan kareti. King Santa Misa, makyabe tamong makibat at magkantang malakas. King oras o daki ning konsagrasyon, siklawd tamongan king kapanyamban. Nung alakang pisiklawran, manatiling makatalakad. Pero nung malyari at agyo naman, sukat tamo sanang siklawod maski ala tamong pisiklawran, anting kagalangan king katawan at daya ng Kristo. King komunyon, tukyan tayong row by row system, at panayan talang mantabe ding kaya katamong asherets. Nung tanggap komunyon king gamat, pitum pakananla ding makapaladagamat, kayli babo ning wanan, tulid ning kaya kang salo.
Panaya na milageya ing banalos siya king palad. Kuanan niya ing osya king wana nagamat at agad yang isubo. Ingatan ni ngalang mugmug ng katawan Kristo ing mitagan karing gamat. Malyariya mo naman tanggapan ing banalos siya kapamilataning dila. Nung eka makasadyang makinabang, paulin ni ngali kami ngumpisal, at para karing anak na alipat tinanggap king pamakinabang, pikurusla ring gamat king kekang takde, dane ning kekang salu, at duko ka king ministro bantanggap bendisyon. Kaya rin naning misa, makyabe tamong magkanta king pamupos sa dalit, at alita pamululwal o mamako agad. Papanatilyan tamo ing kalinisan ning kilub pisamban. At antimurin, nung ating papabless sacramentals o devotional gamit, miki birthday o miki anniversary, kay bat na po ning misa lumapit namo kingarapan, lalam ning sanktuaryo. Alita na mamanik o dadalan po king sanktuaryo. Dakal pong salamat. Mitipon tamo kaniting kalabinganam ng Domingo ning karaniwan na panawon. Pag nasantaya sang akit ing meto nga yatong alang dewakan, meto nga iglesyang alang kakulangan. Ikakabalisa tayo nga kakiting tunay iglesia, ating tunay yato ay ating mansa ning pamikasala at kulang akaganapan. Jesus, paganakanak ya katamong ngeni, ing maging mapibabata tamo, ulinging Diyos mapibabataya king iglesia, at king yato, at antimurin kaya katamo. Etamo kakalingwan iti. Adwan tamo kang Jesus kaniting yakorestiya, ing ayong pisan tamo ing pamibayo king yato, at king iglesia, kapamila taning pamagbayo tamo, king kaya katamong sarili. Ing manimuna king kakatamong kapag masusyan, ing kakatamong kura paroko, Reverendo Padre Arnie Serrano.
King lagyan ng ipampuning anak, ampuning banal espiritu, Amen. ing grasya na ginutamang Yesu Kristo, ing lugod na ning Diyos, ating pamakyagum ning banal espiritu, mantabeya kaya kaingan. Kaya kan timurin, Maya pa sisilim kaya kaingan po. kaya pasisilim po. Chuta nangin king kalabinan ng anam a Domingo, hindi pong kulay green, ing karaniwan na panahon. Nya, anting may kakapatad, baka tabebe tayong karapat dapat pagmasusyan, aminan tala paring kaya katang kasalanan, at anyaran pa'y lunos at kapatabaran ng hapong Ginoo. Ikang may tuburan, ban pakayapan mula, ring palpikasalang sisisi, Ginoo pakalulo. Ginoo pakalulo, Ikang dinatang bamulang ausan sumisiring makasalanan, Kristo pakalulo. Kristo pakalulo, Ikang mamilatan wananing ipa, bana kaming patawaran, Ginoo pakalulo. pakalulo. Ing Diyos, sa lubos mayupaya, pakaluluwa na katamo, at king pangapatawad, daring kasalanan tamo, idala na katamongan sana, king bie, alangangga. Amen. Manalangin tamo. O Ginoo, lingusan mo laking pakalulo mo, reting talasuyo mo, at malugod mong itugtog, ing dakal mong kalam karela. Banking maladlabdang kasalpantayanan, kapanaligan ng ponlugod. Magparati lang tutupad, bitnong kaingatan, karing kautusan mo. Itiadwan mi, king kapamilatan ng Heso Kristo ang anak mo, ang mabibi at magari kambe mo, king kameto nga ning banal espiritu. Diyos, manggaman king alangangga. Pamamasang iba't king libro ning kabyasnan. Alang aliwang Diyos, subali kaya ko, ama ki masabal king sabla-sabla. Anong keno sukat mo pang patunayan, king kapilan man, kasina lang minatul mit mong katuliran. Ingke kang sikanan niya ing sibul ning hustisya. Ing kayupayan mo, babaw ning sabla, gagawa na kang mapaglunos karelangan. Pakilala mo ingke kang sikanan, nung tututulan da ing upaya mong miral. At papakit mo ing kamulangan ding makibalo king upaya mong yan. Dapot agyang ginuna ka, ning kayupayan, magdalang lunos ing kekang atol, ing kekang pamamahala magdalang kahigpitan.
uling buryan mumu, tambing lang at tsu ingkekang kayupayan. At king anti kareting kararaptanan, tiru me ingkekang balayan, ing sukat lang pakit ganaka karing makatuliran. At kekang anak, dirinan mong maragul akapanenayan, babiyak ang dalan king kapanisyan, para karing karelang kasalanan. Amano ning Ginu. Ginu, malam ka at mapamatawad. Malam ka at mapamatawad. Pablasang malam ka at mapamatawad, Ginu. Karing sablang mamawis kaya ka mitmukang lugod. Ginu, dalangin ko kaya ka sana pakiramdaman. Ingka kong dalong kaya ka sanang tingiran. Ding bansang kaya kang lelangan, kaya ka lumapit la. Bansang ba at munya kapuryan, king kaya kang lagyu. Mayupaya ka at darapat bagay ang makapagmulala. Bukod mong ikaing Diyos at alanang aliwa pa. Dapot ika o Ginu, Diyos kang mapaglunos, at inglugod mo alang kapara. Mapibabata ka at parati kang malugod at tapat. Balikdan mo ko sa at lunusan, kening kakong talasuyo, ipagkalob mo ing sikanan. Pamamasang ibat, king sulat ng San Pablo, karing tao, Roma. Kapatad, daratang yung espiritu, bansaw pa nakatamo. Uling tao tamong mayna, uling etamo man balo, nung makananutang manalangin. Dapot ng espiritu, ya mismo ing magparalumpo, arapaning Diyos para kiyakatamo. King dalong eram raman apasyag ding amano ning tao. Ing Diyos sa manakit ang ganaking kabubusala ning puso na ning tao. Balo na ingatsuking pilubluban ning espiritu. Uling ing espiritu, ya ing magparalampo, king arapaning Diyos, alang-alang king kayang balen, at agyang king kaburyano. Amano ning Ginu.
Awsan da kayong kakaluguran, nga naning Ginoo. Uling sablang dimdam ko, kangib pa ko, kaya pabalo ko, kaya kayo. Ang Ginoo mantabi kay kayo, pamamasa king may pabalita agpangkang San Mateo. King panahon na ita, salita niya namang Yesus, karing tawing metong pangtalimhaga. Ing kayaryaning Diyos, kawangis na ning metong atawong sinalbag maya pabini, king kayang asikan. Misa na bingi kabang matutudlaring sabla, di natanging kasalangnat, sinalbagyang bining maro kadikot, busal ning trigo, at sakaya meko. Inyang tinubo at memo ng trigo, linto mo naman ing maro kadikot. Nyaring alipaning menasik, linapit lakayat ngara, puwari maya pabining silbagyo, Ginoo. Makananong may ka samot dikot amarok. May kibatya, depatana yan ing metong kong kasalang. Kitang daling kayang alipan. Buriyo pong putputan ming dikot. Aliyo, ngarang may kibat. Magkang king pamamutputyo, pati trigo, tuki. Pabrenyong parehong tumubo, hangga king panahon ning papalot. Potang oras ng palutan, sabi nyo karing talapamalot, tipunan yung mumunay dikot, at sakayo aptasan, at dulukan. At tipunan nyo king kakong kamalig, ing trigo. Ing mayab ng balita ni kakatamong kaligtasan. Maya pa sisilim pa si Bay po. Kumusta na kahingan? Nobena ya po ini, pangpilaning nobena bilang preparasyon king piyesta ng Maria Magdalena, Chuketa. Santa Maria Magdalena. Ing agpangking istorya, pitulang demonyo ring tinabi ning apong ginukaya. At makasakto naman ing gospel tamo. Ing talimhaga ning menasik marokadikot. Marokadikot ang poing trigo. Ikay po nanuko kaya kini marokong dikot o trigo kayo. Luwan nyo na may isipin nyo, na itsura, marokya bandikot yan, bad grasa ba yan, o wheat. Ngayon pong panahon na iti tabalo, pero talagang masyado yung mapalibuntok king tao, lalo yung Pilipino, at mayakit talaga yan, keng dalan. At ang balamalatang kapagpasensya, itama kapanaya, mainipin tamo, burita mo agad-agad, mamirapal tamongan, burita mo, patsiya sinabi mo, agad-agad at tuna, kanyan, Nya, potang may na mabagal yung internet, may mong bagsak yung cellphone mo, kaya yung kang computer o tablet, nung ating kang order kang Lazada, padaratang, talagang pwede mong bulasan din kang Lazada o kaya kang Shopee, kanyan tamo, Tinya pong kwento yung metong kong kaluguran. May isang kano, kabang sa Manila, mag-drive ya, at bigla nang kinatning mamaserong jeep. Ano yung pangabilis? Kinya na niya. Siyempre, mimuhay ng kaluguran ko. At bilis sana, para tagalan yung jeep. Ang kaya, miras na po ken traffic lights. At yung buklat na yung ngawang nanining kaluguran ko kano, pansin na itang driver, at yung image na ng Santo Niño, ketang dashboard. Kaya ba makasabit yung rosaryo? Kaya ba't may palawi kaya sa kina naman yung kaluguran ko, yung dashboard natin yan ng rosaryo. Ang popang krus. Puri na sanang dinan tiger look itang driver. Tsaka na paragkasan, di na ng mga sakit ayaman,
O nga niya ngakit no rin both images, kare nga doang sakin, at may rinaya ka no, kinyana niya mo, peace. Peace, brother, nga na mo. Mimingat ka po may aksidente ka. Salamat na karitang images. Pero normally po potang kahit dyan kating images, baka takpan do matareta. At may balahos ing pamalmuro ang pong mga sakit ayamano. Inyapin po yung pamamasa tayo ng mga santing la. In first reading tamo, as tayong kasanting. Nung pekirandaman niya po yung first reading from Proverbs. Proverbs ini, kabiyasan, o Book of Wisdom. Nga na. Alang Diyos, subali mo keka, makimasabal, king sabla-sabla. Anong keno sukat mo pang patunayan king kapilan man, kapasina lang minatul mit mong katuliran. At ini po yung linya niya, ang kaburi, ing kekang siganan, ya ing sibol ning hustisya. Ing kayo payan mo, babo ning sabla, gagawa na kang mapaglunos karelangan. Nung get siya po ita, kini po kasi king yato ing realidad, deng mayupaya, paramdam deng upayada kareng mayna. Kaya king yato ing realidad, patse powerful ka, nung mumutos ka, buri mo agad-agad itang inutos mo, agawa ding pagawa mo. Makapanaya. At no rooms for mistakes and flaws. Nung alim, madali ka king boss. Nung alim, king matsura nga man, mayalti ka. nung kaya man po itang amano nga ito, madali ka. Pero labi nini, ing Diyos, at yung ang kayang upaya, at yung ang kayang sikanan, at yung ang kayang ega-nagana, He holds everything in His hands. And yet, nung matulyaman, patas at usto. At nga na pang sasabi, ing kayo pa yan, baboning sabla, gagawa ng king kapaglunusan, karing ega-nagana. Tatambalan ing pamanusgana, king pamamatawad. Actually po, mo mapaglunos Noon pata pong obserbang king apong Ginoo, siyempre patsemi kasala, ot katahimika na, o te parandam agad duldulang pong kidlat kaya katamo Kaya ba't ganyan po, sabi nyo, maglipa na la ring marok, maglipa na la ring mapamurahit, maglipa na ring mapagloko. O talagang gagawan ng Diyos Nya, bara mo, very lenient siya. Bala mo yung Diyos, maluwag yang masyado. Po ay obserban yan. Kaluwag na ng Diyos. Pero, mayupayaya ka niyan. Mayupayaya ka niyan, pero He seems to be so lenient. And, yan, very forgiving. Very forgiving in Diyos. At kentaya po akakiting Diyos, yung tunay dapat parisan keng makanyan. Iya amas mayupaya, iya pang manupaya. Itamong pare-parehong mayna, itapang magpasensya king metong at metong. Dapat nung pare-pareho tamo, dapat aintindihan tayong balang metong. Pero yung Diyos pa, yang mismong dapat mandali kaya katamo. Pero yapang magpasensya king balang metong kaya katamo. Impong kaya katamong gospel, last ng kasanting, ining talimhaga, ating kanong hortelano, may na naman yung masanting nga trigo, mataba, masanting nga bini. O tanyang sumibot yan, sinibot mo naman yung marokadikot. Anya itang mamahala kaniting ngasikan, sinabi na king Mickey Bandi, ano pong buryong gawang ko, putputang ko na po yung dikot.
ay alihin mo itong nga na, kasi potay tang patintrigo tuki. Etamo po farmers, pero agpang karin, yung trigo ka lang po hindi ko, Palestina, potang daragol, milulupa. May distinguish which is which. So, nung pinutput may metong, balamo di kutya, trigo ya pala. O kaya naman, ngara, kasi, patse, tutubo hindi kut ang po yung trigo, then karelang ayamot, mag-intertwine lang katalalam, makapalupot la. So, king pamaput king dikut, baka pati trigo tuki. Na, king realidad ng biyata mo, makanyan. Ating taong burida, gadong burandeng magkamali, patendeng mikakasala, tangagad-agad, paglako lang andeng mga rok, makanya linisan meng yato, itagan mo rin ang pure and clean, makanya. Pero, asa pong kadelikadwan ng makanyan kasi, kutang pamo, ninuwaring clean, ninuwaring pure, ninuwaring, kumbaga, ninong trigo, ninong dikut. Nya, kutang ko po nandig kayo, ikay po, nukar niya ibilang sarilyo, trigo kayo, o dikut, tapatan niyo yung sarilyo. Hello? Hello? Ikay dapat kong maputpot kasi dikut kayo, o trigo kayo. Ay, alam mo, makapag-ibat ka niyan kasi ng trigo pala, feeling right, self-righteous la. Pero, mali po makanyan, potang inusgan, may aliwa, feeling mo ikay trigo, iya dikot siya. Sa pong kadelikadwan ng makanyan. Ating pong metong kwento king pisamban, linobiyari ko yung metong young adult, at medyo marungis-rungis siya. Maranchit ang pantalon na. Ikit nening metong kareng, sorry ne, asarets. Ikit metong asarets. Ito nga na, simbakang makamakanyan nga na. O tayo mo na magagalang pisamban nga na nining matuwang asaret, manang nga na. Ay, pasensya na, kaputita nga ako. Nga na ning anak. O, burinin pala ko na Pasensya na kayo po. Kasi po, 24 hours na akong may gobra kanyang keng construction. At pauli ko po ngini. At bahay ko po muli. Pasalamat ko sana king nga pong ginusimba ko. Wala ka pong aliwang susulod ng aliway ni. Nung tinabi, may rigutang anak. King itsura na bala mo, wala yung pakyala, malayang respeto king pisamban. Hindi pala, mas malalam ya pa. Lugod ataking puso na king apong Ginoo. Kanya, pwedeng agad-agad makanta, usgan lareng aliwa, una na making itsura na, o kaya king bepata na, nganapin, only God knows our hearts. Yung mikibalo niya, king pamanos gata mo ka rin aliwa, feeling mo ikang mayap, baka king mata ng Diyos, tangusgan mo, mas mayap ya pala, kesa king harapanan ng Diyos. Pero, bali po, kaya pisasabihan agrikultura, ketiking yato. Nung dikut ka, kabang-kaba, dikut ka. Nung trigo ka, kabang-kaba, trigo ka. Pero hindi agriculture of grace. Pisasabihan grasya. Ing dikut, pwedeng maging trigo. Ing dikut, pwedeng maging trigo. Itang bad, itang evil can become good. San Agustin, binigay pong halimbawa, ing mabisyong Agustin. Nung kanyang anak-anak yan, king Kalokwana, pepa ba rin nga po ginong mate, di alatang great theologian ngayon kalupa ng Agustin. Nung Pablo, kanyang papuntay Damasco, may bat-bat siya kanuket ang karwahe nga rin. Sana may ngapili na yung pangmete niya ka rin. Di dapat sana latangin ng St. Paul. Sinulat most of the letters king New Testament. Uling king apong Ginoo, agyang dikut
ka, agawa na kang trigo. You can be transformed. Hinya, ini po yung malino ng panagkat ng Ebanghelyo tamo ngayon. Nung makananuriguing Diyos tamo, nung makanasanang Diyos tamo, makanya kapanupaya, kapag pasensya king balang metong kaya katamo. Sana makanyan tamo. Na let us be humble enough na tanggapan na aliwa dapat itamo yung judges. Let us not wear the senator robes na husgan tayong balang metong. Let us allow God to be God and He alone can judge each and every one of us. Iyamu kabud. At kadwa po, ing kadwa, panagkat na, nining kay katamong kapag masusyan ngini, pera keng we be humble, ing maging mapagpasalamat tamo king Diyos. Mapagpasalamat, bakit? Kasi po tagyang itame tanakarapat dapat at tsupa kini. King karakal tamo traso kaya. King karakal tamo kasalanan kaya. Still, we are still here. Nya, salamat kaya. At panatilya nakatamong mapye. At babya na pa yung pamangailangan tamo. Alani naman po kaya katamo itang pure wheat. Itang pure trigo, pure maya, itamo nga, we are all a combination of evil and good. Wari? At tangang kamote, itang kamote ting, itang kamote drivers ken, itamo nga natin tang makanyan. Anya, let us be thankful to the Lord na pagpasensya na katamo. At tatanggat pa na katamo, busal na ring ano mang ang gagawat ang kapalpakan. Nung ating pong nung ating tang grasya ang tatanggapan na yapin ng ating tamang Diyos sa makanyan. Nung yung Diyos patas siya, parehas siya, mayap siya, mapamatawad siya, mapaglunos siya, iyang buri kong matul kako. Bala mo, king pamanatol na, safe ko. May asindak, may asuhulan. Nya, He's the best judge para judge ng balang metong kaya katamo. Iya pong buritang parisan, ining Diyos ay ini, ang kaya katang paniwalan. Magtiwala tamo kaya, ayang kokontrol, karing sabla-sabla, na sigurado, ing tagumpe, ing pamamupul na, ating kayang lunos, yang kikimot, tahimik kakikimot, king lalam na ning gabun, bang kanita, ding sablang dikut, kay katamo, maging trigula. Amen. Talakat tapong ini, iti pasag tayo kay katang kasal patay nga tang sumabi, sasalpantaya ko, King Diyos, King lubos mayupaya, linalang king banwa ang ponyato, at kang Hesukristo ang anak ng bugtong nga ginuta mo, pengagli upaya ning banal espiritu, may bait kang nuwa na Mariang Birhen, linas sa lalam ng upayang Poncio Pilato, may pako king krus mete at may kutkut, tini paya karing mete, king katlungaldos sinubliyang mebye, pepay tas siya banwa makaluklok wana ning Diyos sibpang lubos mayupaya, ibat ka rin magbalik ya naman keti, ban mo kum karing mabye ampon may nga mate, sasalpantaya ko, King banal kapulong ang Katolika, King pamisamak ding banal,
king pangapatawa daring kasalanan, king pangasubli ang miyering mete, at king die alanangga. Amen. Maralastang panyubukan, ing muaning Diyos, dapat mabagal yang mimwa at malagwang mamatawad. Adwanta kaya, misan pa ing itubo ning kayang espiritu ning pamamatawad at pamakipagkasundo karing sablang tao. Nga tamong manalangin, Ginoo, pakiramdaman mo ing panalangin mi. Ginoo, pakiramdaman mo ing panalangin mi. Para king Santa Iglesia, laluya sanang maging talayatad ning pamikasundo at kapayapan king yato, ipanalangin taking Ginoo. Para karing pamuntok karing sablang balitang, bitbitan dos sanang mipnong kapibabatan, at siyagaring kasakitan ning kakatang panahon, at manatili reng panimunan ing balayaning Diyos, king migit pang pamagtagulaling, kapanupayan at kasalpantayanan, ipanalangin taking Ginoo. Pakiramdaman mo ing panalangin mi. Para karing mga siyas na pusong palpikasala, makombertila sa aking Diyos, kabangatin pang panahon, uling kingaldoning pupol, binanang matauli, ipanalangin taking Ginoo. Pakiramdaman mo ing panalangin mi. Para kay katang at syuketi, alikas ta sa naking dapat ing paniwalan at atsyo karing puso tamo, ing maragol ng kapagnasan ning lugod, para karing sablang tao, na numaning karelang lahi, relihiyon o kabilyan king bie, panalangin taking Ginoo. Pakiramdaman mo ing panalangin mi. Ngeni po adwan taming sarili tang kapagnasan. Akakit mo, Ginoo, ang gaking kabubusalan, din kekeng puso. Balo mo nung nuna anti lalabanan ng kay kaming ketasan. Paginakit at kailan kapanupayan, ing pamangailangan ming mamatawad. Itubod me kay kaming kang espiritu ning lugod, ban makapamatawad kay makabuklat at piluluban, at apasalungan ming tunay kapayapan Kristiyano. Itingan na doon mi, king kapamilatan ng Kristong Ginumi. Amen. Manalayin kay pakamalang kapatad, baniting kay katamong daon, matanggap yara paning Diyos, ipanglubos mayupaya. O Ginoo, kapamilatan direting ayin, adaralami harapan mo, ban parangalanda ka, idala mo kaya sanang ilapit king kaligtasan. Tanggapan me, ingga na paksakripisyong binya mo kaya kami, papagbanan me ang timo, nung makananong misan, pe pagbanalan me, ing sakripisyo ng Abel. Tiyadan mi king kapamilatan ng Kristong Ginumi. Ing Ginoo, mantabi kaya kayo,
Itas yu lareng puso yu. Pasalamatan tayong Ginoo at Diyos tamo. Tunepin, karapat dapat at matulid, sukat at makakabos, ing purian at pasalamatan da kang paratit numang karinoy pa, Diyos king alangang lubos mayupaya, at suke ka, ing kaya kaming biye, pangimot at pangatao. King pamibye-bye mi aldoldo, daranasan ming kaya kang lugod. King lugod mong tenam, king metoyatu, binyenin ng kekanak, ing Espiritu Santo bilang mumunang bunga, hababye garantya king akayabe mo kami king siping na kapilanman. Ulinita kabere sa blangkoro, ring anghel, karing banwa, daralit ming kekang ligaya ng tuknang, naming babye, kapurian keka. Ikapining banaloy pa, iking sibon, ing sablang kabanalan, ulitay panigapumi, tugtog ming espiritu mo, timay titipang ambon, kereting ayin mi, ban pabanalanan at para kaya kami gawa na lang katawan at daya, ning ginuming Heso Kristo. At tatandaan mi pa, kanitang bing mi pagtaksilan niya, at bay nakusang dinaw ning biyena, king pamaylas at kamatayan, kinuha ning tinape, pepasalamatan at pinuri, pirasin at dinong iti karing disipulo ng anak, wanan iti kay ngan at mangan kay kaniti, uling iti ang kanakong katawan, amidawon, para kaya kayo. Makanya mo naman, kay baning apunan, kinuha na yung kalis, pasbay pepasalamatan at pinuri, dinwang iti karing disipulo ng anak, kuwanin iti kay ngan at minum kay kaniti, uling iting kalis ning daya ko, ing daya ning bahay talang hanggang tipan, ami bubu para kaya kay para kari sa blang tao, ban kanita may patawaran na ring kasalanan, dato niya iti bilang kapigaganakan kanako. Ipasag tayong misteryo ng kasalpantayanan. Inyang gaganakan mi, o mapamakadulong ipa, ing kamatayan at pangasubilang mebye. Darami kaya kay ting tinabe, ning biyat ing kalis, ning kaligtasan. Layon ming pasalamatan kaya ka, ing pepalyarian mo kaming matampang talakadarapan mo't sumuyo kaya ka. Di kaming ansanang misulusulo, king katawan at dayo ng Kristo, tipunan na kaming antimong metong ning banal espiritu. Ganakan may pa, ing banal na kapulungan mong makalaganap, kimeto yato, ban may ganap yung lugod, kambiyan ng Leo, ing papami, at Florentino, ing obispo mi, ting sablang pari at diakono, at ing sablang susuyo, king banal a kapulungan mo.
Gana kamula naman, ding kapatid mi, amin na lang pepainawa, king pihong kapanayan, ning pangasubling mebye. King pakalulumoy, dala mula din sablang mayaw na biket ang masalang arapan mo. Pakaluluan mo kami nga. Gaman mo kami nga ang karapat dapat magkami king bialanganga. Ban kambe ning na Virhen Maria, induning Diyos. Kambe ng San Jose ng esposo na. Kambe ring wana apostol at ding sablang banal. Ami biye kalugod-lugod keka. King keka banding panawon apurian at apaligayan da kasana. King kapamilatan ng Yesu-Kristong anak mo. King kapamilatana, kamben at kaya, kagumning banal Espiritu, sablang parangal at digay kaya kawa Diyos, ipanglubos mayupaya, manggaman king alanganga. Ngayon manalang tamit mong kapadaling at lugod, king ipa, karingamanong tiro ng Ginoo kaya katam. O Diyos, si pamiginoming Jesucristo, sinabi na karing apostol na, ing kapayapan nalakwang ko kaya kayo, ing kapayapan ko babiye ko kaya kayo. Mula sana babalikdan din kasalanan mi. Noon pansinan mo yung kasalpantianing banal na kapulungan mo. Laimeng pamayapan at pisan metungan. Agpangking kaburian mo. Ika mabibi at magari manggaman, king alanganga. Ing kapayapan ni ginuman tabi sana kapilan man kaya kayo. Ikakapatatangan po, masyatangin po pugayang kapayapan. Kapayapan, kaya kaingan po.
Nying malugod at maganakatamong Ginoo, ing kordero ning Diyos, minalako king kasalanan ning yato, nontang makasadyan tanggap kaya, kaniting banan ng komunyon. Ginoo, eg matampang tanggap kaya ka. Dapat jagtas may nga mana mo, kumayap na ako. Ubi caritas et amor, Deus ibi est, Deus ibi est. Ubi caritas et amor, Deus ibi est, Deus ibi est.
Siklawod tamo po, para king panalangin ng bansa, para king kalinawan isip, pamagbalik loob at pamagbayo. Malugoday pa, Diyos ning katutuan at ustisya, tinubod ming bugtong mong anak, Yesu Kristo, aking kapamilataning kayang pamaylasa, kamatayan at pamanyubling mebye, pepahayag na yung kekang pakalulo, at sinot na kami keka at kingyato. Lalapit kami keka, magdulap pangawulo, katuliran at pamagbayo king kaya kaming labwad. Ing bansami makatalakadya king metong nga masakit pikuros dalan, akakit mi ing nipinpining katutuan, may yantaleng ustisya, ating pamisagsagan painaning pusot kaladwa, ning kaya kaming lipunan. Ipanalangin mila retang mi pagkatiwalan mamuntukan, ausan mo lang mibalik king banala obligasyon ning karelang pamanungkulan, sumuyo lasan ng mitmong katapatan, katuliran at pamagmalasakit. Pagkalaman mo lang kabyasnan, magobra kambening masusing pamanintindi, sikanan ban makapagpursigi king dangalan, at kapakumbaban, bane manintun pamanablas, nune katuliran, alipan sariling abusyon, nune ing ikakayap ding sabla. Patawaran mo kami king pamipikit mi karing matami, king nanumang gusto at matulid, king pamananggap mi karing kasangkanan, king lugal na ning kapakibatan karing dapat mi, at king pepabren ming pangawala ning kapanayan at pamisan metong. Painaking kaya kaming kapanayan, para karing kaya kaming memalen. Akuan ming dakalabesis menahimik kami, arapaning eustong kararaptanan, uling pinili ming mayan at alang kasakit kaya kami, kaya sa aking konsensya mi. Ing takot kaya sa aking katapangan, ing kayalan malasakit kaya sa aking responsibilidad. O Banal Espiritu, ibayong mo laring puso mi, at aslagan mo laring kaisipan mi. Dala mo kami, ibat king kayalan pakyalam, papunta king pamagmalasakit. Ibat king katahimikan, papunta king mitmong katapatan na dapat. Ibat king pamisagsagan, papunta king pamisan metong, at ibat king kasiranlog, papunta king kapanayan. Ituro mo kaming talakad magluwalo para king katutuan mitmong kalinawan, pagpursigyan ng ustisya kambening pakalulo, at maging kasangkapaning kapayapan at pamikasundo. Ipaslag meng kaya kang sala, karing kaya kaming bansa, pakayapan mo'y mga sira, ulwan mo'y mga sugat, at italakad me ing meto nga balayan, ay maglibe king katutuan para mo king kasngawan, at susuko king kayapan paulining takot. Manano na sana, iti maging banal neng panawon, ning pamagbalik loob, kapanisyan at kapaglarinan, at pamagbayo para king kakatamong bansa. Ban kanita, maging tunay kaming bansang mabibye king kasalpantayanan, kapanayan at lugod, lalam ning pamaningat mo ang tingib pami. Itiadwan mi king kapamilataning ginuming Jesucristo ng anak mo, ang mabibiyang pon magari kambe mo, king kameto nga ning Banal Espiritu, Diyos manggaman king alanangga. Amen. Virgen de los Remedios, sinduning kapaldanan. San Lorenzo Ruiz at San Pedro Calungsod. San Miguel Arcangel. Manalangin tamo. O Ginoo, mantabi kami mong pakalulu, king balayan mo, at kaming birian mong biburan, karing banal na misteryo, papalyarian mong ibat, king sadyang biye palpikasala, midalakit kami at mandatila, king panibayong asal. Tiyadon mi king kapamilatan ng Kristong, ginumi, ing Ginoo, mantabi kay kayo, bindisina na kayo ng Diyos, sa lubos mayupaya, ing iba, ampuning anak, ampuning banal Espiritu, may yarinig kaya katang kapag masusyan, umiatana, luguran at siwan tayong Diyos, ating kapara tamong tao. Salamat, King Diyos. Dakal po salamat, Bangin Diyos, kaya kayo po, limingat ko po king pamanuli.